Ech dierf gär soen, d'Lëtzebuerger Sprooch ass seng Bestëmmung. Viru Joere schonn gouf et en online Dictionnaire op d'Bee gestallt, Videoe produzéiert fir Lëtzebuergesch ze léieren, eng App fir de Smartphone entworf, Bicher an DVDe publizéiert. Alles mat engem Zil, Frontalieren, wéi natierlech och Awunner hei am Land, déi eiser Mammesprooch net esou mächteg sinn, d'Lëtzebuerger Sprooch méi no ze bréngen, et hinnen erméiglechen eis Sprooch ze léieren. Fir dat Engagement gouf et dann och elo viru puer Deeg eng Unerkennung vun der Actioun Lëtzebuerg Mat der Iwwerreechung vun der Dicks-Rodange-Lentz Plaquette. Rieds geet vum Jérôme Lulling. E schéine gudde Moie Jérôme. Schéine gudde Moien. Jérôme, mir kennen eis schonn eng gutt Zäit an duzen eis och an dat wëll ech dann och elo hei einfach esou mat bäibehalen. Dat ass jo och kee Problem fir dech. Guer kee Problem. Wéi huet sech eigentlech d'Lëtzebuerger Sprooch déi lescht Joren an dengen Aen betruecht entwéckelt hei am Land, wann ee vergläicht elo virun, ech weess net wat, 10, 20, 30 Joer? Jo, ech komme selwer net aus dem Staunen eraus, wéi séier dat elo op eemol alles gaang ass. An den Achtzeger hunn ech vläit mol eng Postkaart op Lëtzebuergesch geschriwwen, ma elo schreift quasi jiddereen seng Mailen, SMSen, seng Kommentarer op Facebook oder a Foren op Lëtzebuergesch. Och deemools gouf et schonn Auteuren a Linguisten, déi op Lëtzebuergesch geschriwwen hunn, mee bestëmmt net déi breet Mass, wéi dat haut de Fall ass. Aus enger bal exklusiv geschwatener Sprooch ass also och elo eng geschriwwe Sprooch ginn. Kritiker behaapten, eis Sprooch, déi wär um Ausstierwen, géif ëmmer manner geschwat ginn. Wéi gesäis du dat? Dat verstinn ech éierlech gesot net esou richteg. Firwat ëmmer nees esou Saache behaapt ginn, well der Sprooch u sech geet et gutt, mä et stëmmt, déi demografesch Verännerungen hei am Land si sécher net vun der Hand ze weisen. An et stëmmt och, datt een net méi iwwerall hei am Land ka Lëtzebuergesch schwätzen. Meng Schüler bedaueren dat och ëmmer nees. Si kënnen dat, wat se grad am Cours geléiert hunn, net iwwerall dobaussen asetzen. Well eben op villen ëffentleche Plazen, zum Beispill a Buttiker, op Tankstellen, a Restauranten, Leit schaffen, déi kee Lëtzebuergesch schwätzen. Dobäi kënnt, datt och dat geschriwwent Lëtzebuergescht menger Meenung no vill ze kuerz kënnt. Firwat steet zum Beispill op den Agangsdiere bal ni drécken an zéien? Och eng gratis Zeitung géing hinnen de Kontakt mat eiser Sprooch erliichteren. Du hues gesot, deng Schüler, du gëss och Coursen. Wat ass elo eigentlech d'Zil vun deene Schüler oder de Leit, déi lëtzebuergesch Course besichen? Ass et vläit éischter emol, datt se léieren, d'Sprooch emol ze verstoen, oder ass et direkt béides, souwuel verstoe wéi och léieren ze schwätzen? Déi meescht wëllen natierlech direkt schwätzen, mee dat geet nu mol net esou séier. Zënter datt mer déi duebel Nationalitéit agefouert hunn, si ganz vill vu menge Schüler drun interesséiert, de Sproochentest ze packen. Da sinn och vill Mammen drënner, déi gär hir Kanner verstoe wëllen oder op Elterereuniounen an de Schoule wëlle matschwätzen. Nees anerer brauchen d'Lëtzebuergescht fir hire Beruff, zum Beispill Infirmieren, Dokteren, Affekoten oder och Leit, déi a Restaurante schaffen. Dëst Joer hunn ech zum Beispill och een do sëtzen, dee wëll Beruffspompjee ginn. Ma da muss e Lëtzebuergesch léieren. An da sinn der och dobäi, déi wëllen einfach net alleng doheem sëtzen an da komme se alt an de Cours. Wat ech och an der leschter Zäit feststellen, dass ëmmer méi Leit och bei eis an de Course kommen, déi net richteg liesen a schreiwe kënnen. An dat fannen ech éierlech gesot net ganz fair, well déi misste fir d'éischt emol eng Kéier an en Alphabetiséierungscours goen an net direkt an e Lëtzebuergeschcours. Wéi solle mir dann eigentlech mat Leit schwätzen, wann ee mierkt, dass si nach onsécher sinn am Lëtzebuergeschen? Do ass et oft esou, dass een d'Tendenz huet, ah, et héiert een, deen do muss wahrscheinlech Franséisch kënnen, dann rutsche mer an d'Franséischt eriwwer, schwätze mat deem Franséisch. Ech mengen, dat ass e grousse Feeler. Jo, dat ass guer net esou einfach. Well mir wëllen hinne jo entgéint kommen, wa mer bis mierken, datt se net richteg Lëtzebuergesch kënne schwätzen. Et muss ee wuel einfach vill Gedold matbréngen an hinnen eng Chance ginn. Et ginn och ëmmer méi sougenannt Tables de conversationen organiséiert an dann huet een och a Gemengen a Schoulen déi Tandem linguistiquen, Dat heescht, do ass dann e Lëtzebuerger, deen zum Beispill gär Spuenesch léiert, an deen trefft sech da mat engem Spuenier, dee gär Lëtzebuergesch léiert. An en anere Punkt, wat och wichteg ass, wou mer kënnen hinnen hëllefen, dat ass d'Veräinsliewen. Ech ka mech un eng Schülerin erënneren, déi och Däitsch konnt, awer do ass guer näischt gaangen. A bemol no engem hallwe Joer konnt si. immens gutt scho schwätzen. An ech hu gefrot, Wéi, wéi ass dat da elo gaangen? Wéi ass de Knuet geplatzt? An do sot si mer, jo, si wier Sekretärin gi vun engem Museksveräin. A wann s de natierlech an dengem Ëmfeld dann bemol nëmme méi Lëtzebuerger hues, jo, da kënns de net dolaanscht an da muss de Lëtzebuergesch schwätzen. Schwätzen ass vläit méi einfach, schreiwe méi komplizéiert. Ech hunn ni geléiert an der Schoul Lëtzebuergesch schreiwen. Zënter Mëtt der achtzeger Joren hu mer awer och eng Grammaire, eng Orthographie. Awer do gëtt elo iergendwéi rëm eppes g'ännert. Éischtens emol, firwat gëtt da lo rëm eppes g'ännert? An déi Ännerungen, wat d'Schreifweis do betrëfft, huet dat och Konsequenzen op aner Déngen? Ech denken do elo un Online-Dictionnaire a sou weider a sou fort. Jo, also d'Reegelen iwwer déi offiziell Orthografie vun eiser Sprooch, déi hu bis elo op zwee offiziellen Texter baséiert, den Arrêté ministériel vun 1975 an dann déi kleng Reform vun 1999. A wat ebe elo gefeelt huet all déi Joren, dat war en Texte coordonné. An dofir ass et natierlech elo flott, datt mer endlech dann en aktuellt orthographescht Regelwierk hunn. An ech kann natierlech deen Text elo net kritiséieren, well deen ass zu engem groussen Deel op deem Text opgebaut, deen den Här Schanen an ech uganks den Zweedausender fir den CPLL ausgeschafft haten. Mir gi jo och als eng vun de Quelle vun deem aktuelle Regelwierk ernimmt. Vill méi kritiséieren ech awer, wéi den Här Schanen an ech mat eisem Text bei d'Lisette gelooss goufen. Mir kruten deemools versprach, eisen Text géing am Mémorial publizéiert ginn. Ech hunn de Bréif nach vun der deemoleger Kulturministesch, der Madame Hennicot, datéiert op den 20 Dezember 99, fir dat ze beweisen. Eisen Text ass och nach ëmmer op der Internetsäit vum CPLL ze fannen, mee e gouf leider ni am Mémorial publizéiert. Dat ass fir mech e kloere Wuertbroch. Kann ech nëmme bedaueren. Ma wat solls de do vill maachen, he? Déi Leit, déi fir dee Schlamassel vun deemools verantwortlech waren, hunn haut kee Mandat méi oder si scho laang an der Pensioun. Am aktuelle Regelwierk ass och e Kapitel iwwer d'Geschicht vun eiser Sprooch. An do war ech entsat, dass néierens den Numm vum Henri Rinnen steet, well him säin Dictionnaire vun 88, dat ass e Meilesteen an der Geschicht vun eiser Sprooch. Och Vun dem Online-Spellchecker, deen ech uganks 2000 entwéckelt hat mam Centre Recherche Publique Gabriel Lippmann, steet kee Wuert. Dat ass schued, well eis Sprooch huet eng linguistesch a lexikographesch Traditioun, a wa mer déi net respektéieren, dann erfanne mer d'Rad ëmmer erëm nees nei. Ech proposéieren eng kleng Paus an duerno wëll ech dann e bësse méi gewuer ginn iwwert deng berufflech Karriär, iwwert all déi Joren, Joerzéngte kënn ee roueg och scho mol e bësse soen.